たった一つのドア。私は扉です。私を通して入る者は誰でも救われます。ヨハネ10章9節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。私たちは羊飼いを必要とする羊のようなものです。ペテロ第1-2節25節。永遠の幸福の場所である天国に入る道を知るために、イエスは次の驚くべき言葉を与えられました。私は羊への扉である。私を通して入る者は誰でも救われるだろう。ヨハネ10章7節から9節。当時イエスの話を聞いた人々は、蝶番でかかっている木の扉など想像もしていませんでした。彼らは、イエスが本当に、私は天の御父の家への入り口であると言われたことを理解しました。彼は天の御父の御子であるため、ご自身を永遠の幸福への道、天の御父の栄光への特別な道であると主張することができます。私は、インターネットソリューション、インソルのクリスチャンス・ハルト氏を、時代を超えた美しい家族、ケシア、バハテラカ氏に同行し、次の称賛を伝えるために招待します。私の一歩一歩は神によって導かれています。そして彼の愛ある手が私を導き、恐ろしい世界の嵐の真っ只中で、私の心は穏やかで、私が一歩を踏み出すたびに、神が私を導いてくださっていることがわかります。彼は私を自分の高いところに送ってくれました。いつか到着するまでは、不滅の天の父の家で。私が読んだ記事によると、サー・ジョージ・アダム・スミスという旧約聖書の専門家は、聖地を訪れたとき、要塞の前に羊飼いとその羊が立っているのを見たと述べています。そこには目に見える扉はなく、見えるのは人体ほどの大きさの穴だけだった。それからスミスは羊飼いに、なぜドアがないのかと尋ねました。羊飼いは、私が入り口ですと説明しました。私が穴に立っていると、羊が私の下を通って砦に入っていきました。彼らが全員安全に中に入れたら、私は穴の向こう側に横たわります。私の体を通さない限り、泥棒は入ることができず、羊も出ることができません。私が入り口です。イエスは唯一の道であって、天国への道は一つではない。ヨハネ14章6節。私たちがそこに入ることができるのは、イエスに信仰を置く場合のみです。アーメン。今日のインスピレーションは、地獄への道はたくさんありますが、天国への道は一つしかありません。イエスです。Langkahku diatur oleh Tuhan dan tangan kasih-Nya memimpinku di tengah badai dunia menakutkan. Hatiku tetap tenang teduh. Tiap langkahku, ku tahu Tuhan yang pimpin ke tempat tinggiku dihantarnya. Hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang baik. Diatur oleh Tuhan dan tangan kasih-Nya memimpinku di tengah badai dunia menakutkan. Hatiku tetap tenang teduh. Tiap langkahku, ku tahu Tuhan yang pimpin
sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang bakal. Tiap langkahku, ku tahu Tuhan yang pimpin ke tempat diriku dihantarnya. Hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang bakal. Hingga sekali lagi aku tiba di rumah Bapa surga yang bakal. Di rumah Bapa surga yang bakal. Di rumah Bapa surga yang bakal.